mbwenu okuruga nsi omuzaire akaba ayegesa abana be ubundi abashakuruza nambwe ninyenda kushakuruza shaku amashani ebito no bimanyo ubundi abandi entanga n'ecyoze ekibingo n'ekikoijo obunyagashani n'obushaza eju yakashenda n'esano n'ebindi omunyankore kuyabeira abanashakuruza omwana we arikumugira ati amashane akaba banayenda ngo amanye ngo yaba ari omunsi omu natunga nashwera nagabuka nakora emirimo ye nanywana gume namanya ngo hariho ebintu ebirikushanka ebirikurebeka nka konka omunda kandi omu mazima bitari byo nambwenu ninyenda oreke Yesu arikutwegesa iwe nk'omukristaayo nanye nk'omukristaayo ruhanga ekyarikwenda ngu tumanye Matayo esura ya 7 omusorongo ogwa 15 Yesu nagamba niyenda ngu okihurire ohureki Yesu arikugamba mwerinde baana bebe bishuba ababeizira nibeshanisa nk'entaama haza omunda bari emishegesheigire mwerinde nambwenu ninkushaba yerinde munywani wanje yerinde ebintu bitahirire kanisa heizira abantu baitu nogira ngu tugizira abantu rero ndijo neija rero ndi pastor rero ndi nabe rero ndi reverend rero ndi bishop rero ndi omushabi rero amina nitokorekana za haleluya ziri haiguru tumutenderezere nibagamba byona konka Yesu yagira ati omunda kandi bambe tarikutureka atyo niyenda ngo ogire obusi tarikutureka atyo nagira ati omusorongo gw'16 muri abamanyira aha byana byabo yes nambwenu reka gende akore kandi harimo abantu baruhanga harimo abantu omuri abo harimo abamazima entumwa za ruhanga konka harimo abebishuba nagira ati muri abamanyira aha byana byabo oyina amatu ahureke moyo arikugamba amashane